Dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-anr guiqlanq biflaf-eu mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq yawdzanr hawr-eu nuisar of-eu jeq javluf-ur. Iqnan khawf ghaq saerber jeqlar-euq ma lawr. Saerber jeqlar ngae, aqdoer doerlar mya lawr, tsawrkhof khawvlar-euq mirnae lawr. Arkhof khawvlar nar, aqdoer khawf doerlar. Yawbae ngae nan, saerber jeq-euq khoerbar maerpor mae irkeuv-euq, maerpor paw ir-eu lar-euq, naqlur kaq-anr nae ghofdov lar nya-aer uqyaer dae ghae laer-aq, naqliq tiq laf-aer ghaq uqyaer dae le-a lawr. Teumirnae, heu yawkaq-anr haiq gar garmanr maqir ni meuq lafkhoer, nymq-mr gar hawbir gharduq ghae lar taq-a. Meuq lafkhoer gar can, garma tiq kanr sar tiq kanr yawqha maqcan haw-eu khawf jav nya. Teumirnae iqnan haiq gar aqjeq par ngaeq keuvlar mawf nga ngeur nar, yawbae ngae nan ngaeq-euq siqguq marseur arbawr khoerbawr-euq garkawv uicuiv par ngaeqcaf mawf nya lawr. Narhaq luf-eu gaq-eu iqnyir deuq yawqghaq navluf khawf, guiqlanq baw taef-a laer jan ma lawr. Ghaq caw bifnaeq laf-eu yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqma. Tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq yarkmr bae, aqgaf yarkmr-anr siqguq marseur arbawr tiq bawr ka-awr nae bidaef-euq, arsiq siqyamq tsaqlar ngae keuv maqsiq lar. Tiq khof hawle-awq maqsiq lar, nyiq khof hawle-awq maqsiq lar, smr khof hawle-awq maqsiq lar-eu baqdanae, yarkmr-anr bilof-euq ghaq-anr bae turjae-awq laer aer-eu mae lawr. Gardanr maqtsoeq gar taqbi daef laer, mirtsaq-anr banq taef ngaq laer aer-eu mae lawr. Khoerngae povjawr-aq, nymrsanr heugawr yarkmr lof ghaq jov aer nga ngeur nar, nymrsanr ghaq-anr bae heulof-aer naeq-eu mae. Arciq nan khof-aq tiq khof bidaef siq laer, ngar arbawr jawqjawq-awr duq nae-euq mirtsaq mirmuiq dawv dawv nae janr haw la laer, naeq-a khof siqle taef-a laer, siqle nar yawmuiq nga laer. Aerkhawf, ngar heulof-aer janr ngae, naeq-a khof jir maqsiq le nar, bi turjae taef-a laer aernaeq mae lawr. Siqguq marseur arbawr-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aerkeuv-a laer jakeuv-eu ma lawr yawbae. Arlawr, aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, aqcawq Jarlif nya-eu cardav povkhof laer aer nga lawr ma beu. Heulof ghae deuq jir Irsaqleqlav-anr tsawrjeuq-anr aerkeuv mawf-a laer aer mae lawr. Siqguq marseur arbawr bawnmq lmq lar-euq laer maqsiq, siqguq marseur arbawr bawgur gur ir-euq laer maqsiq, ghawqmya mae arlawr. Aerkhawf ni, iqnan dzawgeuf-eu arbawr teubawq-aq, arsiq maqsiq le-euq garkawv mae lawr. Irsaqleqlav tsawrhaq laer aqjeq mirnae aer-eu nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu bidov baebae-aer ngae pov, bi ghofkhaq-aer taq-euq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jawrgar miqter ir laer aernaeq mae lawr. Sharnoeq-awr sher nyir deuq, bi ghofkhaq-aer taq-euq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jawrgar miqter ir laer aernaeq-aq Sanqpaq Yeqsur aer lawr. Teumirnae, iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq Kalizaq ma laer, Kalizaq tsawrmyanr pi taq-euq ghawqmya ghaq bi ghofkhaq taq ghawqmya jawr mae arlawr. Kalizaq ma laer aer-awr nae ircuf shawr taq-awr pawrcaf jaqluf tsawrhaq bi ghofkhaq taq ghawqmya jawr mae arlawr. Kalizaq pu-anr jawr taq-awr, Kalizaq mur lafkhoer jawr taq-awr bi ghofkhaq taq ghawqmya jawr mae arlawr. Khoerlof-aer ghae deuq-anr povkhof gharduq aqduimaf-anr dar mae arlawr. Aqmeq. Khoertaef mq-a Sanqpaq Yeqsur arlawr yawbae ngae nan jakeuv-euq Kaqnaq mirkhanq-anr nae dovlar-euq aqma tiq ma-anr aernaeq-eu, bi ghofkhaq-aer-euq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq gharduq oe le laer aernaeq-eu mae arlawr. Teumirnae, Irsaqleqlav laer aer-eu-aq, heuzir-anr nar Kalizaq deuq-anr aer-eu mae arlawr. Arhu zir-anr nar-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq tsawrjeuq marmar-anr aer-euq khawf, heuzir-anr nar Kalizaq deuq-anr aer-eu mae arlawr. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Gaqlaqtiv yawhuiq 3-anr hawngae, Yeqsur Kali-anr jan-awr bartirsaq kaq taq-euq deuq-aq, Aqbyaqhaq-euq oeqpaq oeqma mae laer aer-eu mae lawr. Yeqsur Kali-euq lafkhoer nae Aqbyaqhaq oeqpaq oeqma mae laer jeqbir of-eu tsawrhaq mae laer lawr. Jeqbir of-eu deuq yawmuiq muiq-aer bidaef dzaq bidaef dawr mawf-eu mirnae, yawmuiq muiq-aer daefgar Miqyaer mawr mawf-eu mirnae, jeqbir of-eu aqyawf aqli, aqyawf aqbur Irsaqleqlav tsawrhaq pyeuf-eu Kalizaq deuq yawmuiq muiq-aer daeflar-awr saflar paw arsiq siqgar Miqyaer geufmawf-eu mae arlawr. Aqmeq. Khoertaef mq-a Sanqpaq Yeqsur ghaqkhaer yawhuiq 1 yawzaq 8-anr jir heulof-aer aertaq, nawmaf Yawsanr Miqyaer-euq baoq ya-awr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir ngae, maqngeur nar sarkir kanq-ir ngae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr miqter bae laer aer-eu mae arlawr. Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae daq-awr nae taef-aer Yurdav mirkhanq laer Saqmaqliv mirtsaq li ngae keuvni laer aer-eu mae arlawr. Yeqlursaqlaeq meuq-anr ter bae laer aer-eu aqjeq nga. Yeqlursaqlaeq meuq-anr uqduq tanqnymr jav mae arlawr. Saqlaq deuq jawr-eu mae arlawr. Pirma deuq jawr-eu mae arlawr. Leqghoer tsawrhaq deuq jawr-eu mae arlawr. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jawr-eu mae. Aerkhawf Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae ter bae laer jeq aer nga. Kalizaq armur lafkhoer saqlaq deuq hawpir luf gar jawr, hawpir luf-eu lafov daef gar nae yawkhav taq-eu tsawrhaq ghawqmya jawr-eu mae arlawq. Teumirnae Yeqlursaqlaeq meuq-anr aqter bae laer aer mae Sanqpaq Yeqsur-aq. Iqnan aqduimaf jir Kalizaq deuq-anr lafkhoer byovkhaq taq-euq tsawrhaq deuq-anr yapov mae arlawq. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq garkawv heu-anr maqghov shaw nya-eu baqdanae, ngamaf jawrgar taqmaeq lar laer, khoerbav lawrcif jawrgar maeq-ir laer, khoerbav Kalizaq maqngeur-ar maeq-ir laer taelar-eu mae arlawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-ir nar arlawq. Ngamaf Kalizaq ircuf shawr ghaq-iq laer aer arlawq. Khoerlof aer-eu deuq byovkhaq taq-awr nae jawrgar awq par keuq nya-eu mae arlawq. Tiqdeuq-aq nar byovkhaq-euq tsawrhaq maqngeur-eu lawr hawr khawf lawr arlawq. Teumirnae siqguq marseur arbawr, siqguq marseur arbawr khoerbawr arsiq siqle-awr, nymrsanr ghaq-euq gharduq arpoeq baw-awr guiqlanq baw-awr laqkhaq ya caer ni nymrsanr ghaq geufmawf-eu lof-aer, aqdui-euq daefzir lafkhoer jir saflar paw arsiq deuq siqle-awr, Kalizaq nar Kalizaq ma, Miqyaer-euq zaq nar Miqyaer-euq zaq ma laer aer-eu sarkir dovlar gar, Aqda Miqyaer mawrmawf-awr nae, Aqda Miqyaer geufmawf-eu, Aqda Miqyaer aqdui-anr nuikhanr shir mawf-eu tiq hmq anr-eu mae arlawq. Yawqha-euq yarkmr lafkhoer kataq-euq laqkhaq tiq caer nuikhanr tiq shir kataq-euq arbawr tiq bawq arsiq siqle ngae jawr-aq, nymrsanr ghaq nuikhanr shir-eu mae arlawq. Khoerlof durni aqduimaf baqdanae Sanqpaq Miqyaer nuikhanr bishir-eu, aqduimaf baqdanae Sanqpaq Miqyaer laqkhaq bi caer-eu, aqduimaf baqdanae Sanqpaq Miqyaer arpoeq bibaw-eu, guiqlanq bibaw-eu, Sanqpaq Miqyaer yawshaef khanqsaer bijav-eu, Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf aqjox dzawgeuf paq nga. Aqduimaf siqguq marseur arbawr khoerbawr ma arlawq. Aqduimaf Yeqsur Kali lafkhoer Aqbyaqhaq oeqpaq ma pyeuf-eu mirnae Irsaqleqlav tsawrhaq ma arlawq. Teumirnae aqdui baqdanae saflar paw-euq arsiq bisiq le-awr, saflar paw lafkhoer daefpov daefpar lar-euq sarkir deuq bidov lar-awr nae, aqdui Kalizaq ma, Miqyaer-euq zaq ma laer aer-eu sarkir deuq bidov lar-awr nae, daefgar Miqyaer geufmawf-eu baqdanae, garkawv heukawv Sanqpaq Yeqsur Kali panmaeq taq gar yamawr-eu nga arlawq. Teumirnae iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq yagaq-eu heu aqyuif nyir deuq gharduq guiqlanq baw mir-a laq? Guiqlanq baw nar tiq ghaq lof-aer shaer naeq-aer nae Miqyaer-euq dawqkawq tiq ghaq lof bi khawq kar-eu. Yagaq-eu yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.